Selamat pagi Bapak, dengan Bapak siapa? Baiklah Pak Aldo, di sini saya perawat Santaria yang bertugas pada pagi hari ini di kamar berlatih. Baiklah Bapak, pada pagi hari ini saya akan melakukan membantu Bapak melakukan batuk efektif. Prosedur ini akan memakan waktu 1 hingga 3 menit. Apakah Bapak bersedia? Sebelumnya, apakah Bapak pernah melakukan bedah pada bagian tubuh Bapak? Belum pernah. Baiklah Pak, apakah posisi Bapak sudah nyaman? Baiklah Pak, ikuti gerakan saya Pak. Hirup nafas, lepaskan. Sekali lagi Pak. Kemudian hirup nafas, kemudian tahan selama 3 detik. Baiklah Pak, Bapak bisa batuk di sepuluh pot ini untuk mengeluarkan kotoran yang ada di jalur nafas Bapak. Baiklah Pak, Bapak bisa batuk dalam 2 jam, 2 hingga 3 kali untuk membersihkan jalan nafas Bapak. Baiklah Pak, prosedur ini sudah selesai. Apabila Bapak memerlukan bantuan, bisa menghubungi saya di Nurse Station. Terima kasih Pak. Terima kasih.